Weithiau, wrth ysgrifennu cerdd, mae'n gallu bod yn effeithiol iawn defnyddio cymariaethau. Rwan ta, beth ydy cymariaethau? Wel, yn hytrach na dim ond deud bod rhywun neu rhywbeth yn teimlo'n hapus, gallwch chi ddeud fod rhywun neu rhywbeth yn teimlo'n hapus fel rhywbeth. Felly, bod rhywun yn teimlo'n hapus fel yr haul yn gwawrio, neu mae rhywun yn teimlo yn drist fel y glaw yn disgyn. Rwan ta, mae hynna yn ddau enghraifft eitha cyffredin, dwi'n siŵr bod chi wedi clywed rheina o'r blaen. Beth am drio ysgrifennu cwpl o enghreifftiau o gymeriaethau mwy diddorol, mwy gwreiddiol. Rwan ta, mae rhywun yn hapus fel... Beth am hapus fel hippo? Mewn bath. Dach chi'n gweld yr hippo yn y bath? Bath llawn swigod yn hapus. Gwych. Reit. Trist fel beth? Beth am trist fel lan y môr? Ganol gaeaf. Mae lan y môr yn wrth gwrs yn le hapus iawn yn yr haf pan mae'r haul yn gwenu, ond ganol gaeaf pan mae'n bwrw glaw ac yn oer. Mae lan y môr yn gallu bod yn le trist iawn, tydi? Reit, blinedig fel beth? Blinedig fel beth? Wni pwy sy'n flinedig? Diwrnod ar ôl dolig, pwy sydd yn flinedig? Sion Corn wrth gwrs, di bod o amgylch y byd i gyd yn gweithio'n galad, yn rhannu anrhegion. Felly, blinedig fel Sion Corn. Diwrnod ar ôl y Nadolig. Sion Corn, Drian. Reit, caled fel beth? Beth sydd yn galed? Wel, beth am rhew? Beth am llyn wedi rhewi? Caled fel llyn wedi rhewi'n gorn. Chi wedi clywed yr ymadrodd yna? Llyn wedi rhewi'n gorn, wedi rhewi'n galad. Calad fel llyn wedi rhewi'n gorn. A wedyn, dwl neu gwirion fel beth? Dwl neu gwirion fel giraff yn dawnsio disgo. A chi syniad dwl neu gwirion? Giraff yn dawnsio disgo. Lle, o'n i dros rhein eto, y cymeriaethau yma. Hapus fel hippo mewn bath. Neis. Trist fel lan y môr ar ganol gaeaf. Blinedig fel Sion Corn y diwrnod ar ôl Nadolig. Caled fel llyn wedi rhewi yn gorn. A dwl neu gwirion fel giraff yn dawnsio disgo. Y dasg nesaf i chi ydy, dwi eisiau chi ysgrifennu rhywfaint o gymariaethau eich hun. Rwan ta, mi fydd eich athro neu eich athrawes yn rhoi taflen i chi efo teimladau fel hapus a trist ac ati, a dwi eisiau chi ysgrifennu eich cymariaethau eich hun. Ond triwch bod yn wreiddiol, peidiwch â mynd am y syniad cyntaf o reidrwydd. Meddyliwch am bethau fydd neb arall yn meddwl amdanyn nhw. Pob lwc i chi.